Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg uwch gynhaliol 1-2. Mesurau amrywiad 2, yr ail fideo. Cymydr y gwiriad absolute o'r cymydr, ni'n mynd i edrych ar gyntaf yn hyn nawr. Ystyriwch y set data yn y tabl sy'n cael ei arddangos gan diagram llinell vertigol syth. Felly, lle mae x yn 2, mae gyda ni 1, gwerth 1. Amser mae x yn 3, mae gyda ni 2 ohonyn nhw. Amser mae x yn 4, mae gyda ni 8 ohonyn nhw, ac yn y blaen. Gallwn gyfrifo cymryd ar y data yma yn hawdd ar ein cyfrifiannell. Felly, chi'n llosi yr x gyda'r f, os chi'n cofio, a dod yna i gyd lan, a wedyn rhannu gyda swm yr f, swm yr amlder. Mae 20 yna i gyd am yr cymryd yn dod yn 4.35. Dyna'r cymryd. Gallwn gyfrifo mesur naturiol amrywiad y data wrth cymryd, cymryd, pellter dy bar, y data o'r cymryd, y data gwreiddiol, a gelwir hyn cymryd y gwiriad absolute o'r cymryd. Neu esbonio hwnna nawr. Yn amlwg, y lleiaf yw dy bar y mwyaf agos mae data wedi gasglu o gwmpas y cymryd. Felly, ar gyfer y pwynt 2, mae hwnna pellter 2.35 oddi wrth yr x bar. Ar gyfer y pwynt 6, mae hwnna pellter 1.65 oddi wrth x bar. Galw fe'n pellter absolute, y gwiriad absolute o'r cymryd, pa mor bell i ni o'r cymryd, sim ots positif na negatif, pa mor bell cymeryd y gwerth positif. Felly ni'n gallu dangos hwn mewn tabl, felly dy yw'r pellter i gyd yn positif o'r cymryd. So dyna'r pwynt gwreiddiol, dyna'r pellter, dyna faint ohonyn nhw oedd yna, a ni'n mynd i cymeryd cymryd y pellter nawr, a gael fe'n dy bar. Felly dy bar yw swm y pellter absolute oddi wrth y cymryd, lluosi amlder, a gweithio fe mas, a ni'n cael y gwerth 0.785. Mae cymryd y gwiriad absolute o'r cymryd yn ffordd ddefnyddiol o fesur amrywiad, gan bod pob arsylwad yn cyfrannu tuag at yr ystadegau mewn ffurf naturiol. Roedd yn cael ei ddefnyddio yn helaeth o ddechrau cyfnod o ddefnydd o ystadegau. Mae bwysigrwydd wedi dirywio yn ystod y 150 blwyddyn diwethaf gan ei fod yn anodd sefydlu priodweddau mathemategol y mesur amrywiad yma. Mae ar anhawster yma yn deillio o'r ffact bod y fformula mathemategol i gyfrifo dy yn eitha cymhleth, a dim cyfrifiannau ydyn nhw. Rhaid i dy naill ai gael ei ysgrifennu fel fformula 2 ran, mae dy yn haflu x minus x bar, os yw x yn fwy na x bar, neu mae dy yn haflu x bar minus x, os yw x yn llai na x bar. Neu cael ei ysgrifennu fel fformula cymhleth sy'n cynnwys sgwar ac ail isradd. Sgwario fe i gael gwerth positif a cymeryd yr ail isradd positif wedyn cael gwared yr gwerth negatif. Y mesurau amrywiad sy'n cael ei ddefnyddio yn aml iawn dyddiau yma yw'r amrywiant, y variance yn Saesneg, a'r gwiriad safonol, y standard deviation. Yr gwiriad safonol yw ail isradd yr amrywiant, fel bod ni'n nôl i unedau gwreiddiol. Gallwch chi weld beth yw'r amrywiant nawr. Mae gan y rhain ddiffuriad llai amlwg na'r cymryd, na cymryd y gwiriad absolute o'r cymryd, ond mae ganddynt y fantais o fod yn fformula cryno sy'n haws ei gyfrifo gan gyfrifiannell neu gyfrifiadur, a gallwn didwytho'r priodweddau mathemategol gan nifer bach o gamau algebra. Os byddwn yn cymryd sgwar y pellter o'r cymryd a galw hwn yn dy seren, nid dy sgwar, dy seren,
fel mesuriad o pa mor bell mae'r darn o data wrth canol y data, a cymeryd cyfartaledd y gwerthoedd yma, bydd gennym fesur o amrywiad i'w ddefnyddio mwyn cymharu dosraniad gwahanol. Gelwir y mesur o amrywiad yma yr amrywiant ar gyfer y data, gallwn y gyfrifo gan ddefnyddio'r camau yma. Cyfrifo cymydr x bar y data, gweithio allan y dysuren, sef y pellter o'r cymydr wedi sgwario ar gyfer pob darn y data, a wedyn darganfod cymydr gwerthoedd dysuren. Felly, os ewn ni nôl i'n enghraifft i ni, oedd cymydr yn 4.35, gweithio mas dysuren nawr, felly'r pellter, a sgwario fe. Pob un ohonyn nhw. Ac yn y blaen. Felly chi'n gweld nawr, y pwynt, tynnu'r cymydr, sgwario hwnna ag y gwared yr plus neu minus, a gosod nhw gyd lawr. Adio nhw lan, llosi nhw gyda'r amlder, a adio nhw fyny, rhannu dy swm yr amlder, a ni'n cael 0.9275 ar gyfer cymydr y dysuren. Felly ar yr FX 991X, yr classwiz, llwn ni fwydo data fewn fel o'r blaen a gewn ni'r 3 sgrin yma mas. Felly dod i'r data yna mewn i'r cyfrifiannell a dyna beth ni'n cael mas. Felly dyna gwerth y cymydr. Dyna gwerth amrywiant y data, sigma sgwar x ar gyfer x. Sigma sgwar yw'r symbol ar gyfer amrywiant. Yn aml, gymerwn sampl o'r boblogaeth yn y gobeith bydd y sampl yn rhoi amcangyfrifon dibynadwy o stadegau'r boblogaeth. Felly bod y boblogaeth yn fawr iawn a bod ni ddim yn gallu gweithio mas yr gwybodaeth ar gyfer pob darn o ddata. Dywedir theori mathemategol wrthym bod gwerth cymydr y sampl yn amcangyfrif di-duedd o gymydr y poblogaeth. Mae gwaith amcangyfrif di-duedd yn maths bellach, ond i chi gael blas o beth sy'n digwydd, a mae'n gyd fan hyn ar y cyfrifiannell, felly mae'r cymydr y sampl yn amcangyfrif di-duedd o gymydr y boblogaeth, ond yn anffodus mae gwerth amrywiant y sampl, sef beth sydd gyda ni fyna, os taw sampl yw hwn, yn rhoi amcangyfrif tueddol, sef anheg, o amrywiant y boblogaeth. Hyn, mae theori mathemategol yn awgrymu mae dim ond cywiriad bach sydd angen i gael amcangyfrif di-duedd o amrywiant y boblogaeth. A roddir gwerth y cywiriad hyn gan S sgwar ar gyfer X, a dyna fe fyna. Felly mae'n cael ei roi i chi, os ta sampl sydd gyda chi, mae yma ar y cyfrifiannell. Os yw data o sampl y boblogaeth, mae hyn yn amcangyfrif di-duedd o amrywiant y boblogaeth cyfan. Ond yw amcangyfrifon di-duedd ddim yn ein cwrs ni ar hyn o bryd. Felly, awn ni mlaen. Gelwir y mesur o amrywiant yma amrywiant, na blew dyn ni gynta, felly o'n i'n cyfrifo'r cymydr, gweithio mas y dysuren ar gyfer pob darn o data, a wedyn darganfod cymydr gwerthoedd y dysuren. Tybiwn, mae uned y data yma yw centimetr. Felly, bydd uned y cymydr hefyd yn centimetr. Erbyn bod ni'n sgwario pob darn, bydd centimetr sgwar gyda ni. A bydd cymydr dysuren hefyd gyda'r uned centimetr sgwar. Felly bydd gan yr amrywiant yr uned centimetr sgwar. Yn gyffredinol, uned yr amrywiant yw sgwar uned y data gwreiddiol. Cymerwn ail isradd yr amrywiant i gael gwerth aelwyr y gwiriad safonol. A mae hyn, gan hyn,
yr un uned a sydd gan y data gwreiddiol. Felly ni'n mynd nôl wedyn, os ti'n cymryd ail isradd yr amrywiant, sef sgwâr pob pellter, sef sgwâr pob uned, ni nôl gyda'r unedau gwreiddiol. Y gwriad safonol, y standard deviation, yw hwnna yn Saesneg. A sigma oedd hwnnw. Dyma fe fyna. So dyma gwerth sigma. Dyna'r gwerth sigma sgwâr ar gyfer pob x. So gwerth y gwiriad safonol oedd hwnna. Yn aml, cymerwn sampl o boblogaeth, ni wedi gweud na. Yn theori, ond, theori mathemategol, yn awgrymu mae dim ond cywiriad bach oedd angen, a arwiriad safonol y sampl i gael amcangyfrif di-duedd o wiriad safonol y boblogaeth. Roedd i'r gwerth y cywiriad gan S. Felly, dyna fe fyna SX. Hwna oedd amrywiant y sampl. Hwn yw gwiriad safonol y sampl. Os yw data o sampl y boblogaeth, mae hyn yn amcangyfrif di-duedd o amrywiant y boblogaeth cyfan. Ar gyfer data wedi grwpo, cymeru'r pwynt canol pob grŵp fel o'r blaen i gyfrifo'r amrywiant. Mae amseroedd mae 25 disgybl 15 mlwydd oed yn cymryd i gwblhau cwrs 5 km traws gwlad wedi cofnodi yn y tabl isod. Cyfrifwch amcangyfrif o'r cymydr yr amrywiant a'r gwiriad safonol ar gyfer yr amserau yma. Gadael hwnna i chi yn wneud, a wedyn ymestyn hwnna, os taw sampl yw hwn, didwythwch amcangyfrif ar gyfer y cymydr amrywiad a gwiriad safonol o'r amserau i pob disgybl 15 mlwydd oed yn y wlad neu yn y byd sy'n cymryd, maen nhw'n cymryd i gwblhau'r cwrs, yr un cwrs traws gwlad. Felly, os da hwnna yw'r 25 disgybl 15 mlwydd oed, gweithwch mas y tair mesuriad yna. Os dwi'n sampl o'r boblogaeth o 15 o bechgyn neu disgyblion 15 mlwydd oed, gweithwch mas beth yw'r mesurau am mynd i fod am nhw. Fformulau ar gyfer yr amrywiant a'r gwiriad safonol. Rydym yn cyfrifo'r amrywiant y data gan ddefnyddio'r camau yma. Felly ni'n cyfrifo'r cymydr, ni'n gweithio allan y dyseren, sef sgwâr pellter pob darn o ddata o'r cymydr. Wedyn ni cymydr y gwerthoedd dyseren. A'r amrywiant oedd swm y dyseren, lliosi dyfaint ohonyn nhw, rhannu dy n. Felly, dyna'r ddau sydd gyda ni, achos y dyseren oedd x minus x bar wedi sgwirio. Gellir dangos y gallwn ail ysgrifennu hyn fel, a byddai'n dangos i chi ar y sleid nesaf, fel swm x sgwâr, yr f, rannu n, minus y cymydr disgwirio. Felly mae hwnna'n ffordd lot yn rwyddach i weithio yr amrywiant allan. A wedyn y gwiriad safonol bydd ail isradd rheina. Sef ail isradd y gwiriad safonol gyda'r x minus x bar wedi sgwirio, neu gyda dim ond swm x sgwâr lliosi i amlderau rhannu dy n minus yr x bar disgwirio. So dwy ffordd o gweithio'r amrywiant, wedyn cymryd yr ail isradd i ddod o hyd i'r gwiriad safonol. Fi'n mynd ddangos i chi nawr sut i gael yr ail fformula yna. Felly dyna y diffiniad gwreiddiol. Sigma sgwâr, sigma llythyren groeg fach, sigma fawr yw hwnna. Sigma fawr yn golygu swm, sigma fach yn golygu amrywiant, variance yn Saesneg. Felly lliosi mas y bracket. So x sgwâr minus 2x lliosi x bar, 2 waith y canol, plus yr un ola disgwirio, x bar disgwirio. Nawr mae x bar yn rhif. Mae x yn amrywio, felly lle yna'r sigma mewn. So swm yr x sgwâr
minus 2x bar swm yr x, a wedyn ado x bar wedi sgwario lan n o weithiau yn rhoi n x bar wedi sgwario i fi. Nawr, mynd ar dros n mewn, so mae sigma x sgwar dros n dy fi, minus 2 x bar, sigma x dros n, a mae'r n yn mynd i ganslo fyna, a mi plus x bar di sgwario. Nawr mae sigma x dros n yn x bar, felly mae x bar arall dy fi fyna, felly mae minus 2x bar lle os i x bar, sef x bar di sgwario, plus x bar di sgwario, yn gadael fi just 1 x bar di sgwario. Dyna oedd un o'r fformulau ar y tudalen ddiwetha, sleid ddiwetha. Neu, os i ni newid yr x bar i sigma x dros n, felly mae'r x bar yna, mynd i fynd yn sigma x dros n, a mae'r x bar ola yna wedi sgwario, a mynd yn sigma x dros n i gyd i sgwario. Felly mae 2 sigma x di sgwario dros n gyda fi, a mae sigma x di sgwario, a mae'r n yn canslo dros n hefyd. Felly mae'r un peth ag yna, felly mae minus x, sigma x wedi sgwario dros n. A weithiau mae'n rhwyddach i weithio'r fformula mas trwy just adio'r x's a rannu gyda, sgwario fe a rannu dy n. Felly nailla'r fformula yna, dyna'r fformula gwreiddiol, ond dyna'r ddau fformula mae bobl yn defnyddio i weithio mas yr amrywiad. As os amldedrych chi hefyd, gyda f, dyna y ddau fformula yna gyda f, a dyna'r fformula yna gyda f. Ond pwysig yw cofio rai gwreiddiol a gosod f mewn fel mae angen. Dehongli'r gwiriad safonol. Nodir canlyniad defnyddiol. Mae rhan fwyaf o leia 75% a fel arfer fwy na 95% o unrhyw ddosraniad yn gorwedd yn y cyfwng rhwng y cymedr minus 2 lliosur gwiriad safonol a'r cymedr plus 2 gwiriad safonol. Byddwn galw hyn rheol y ddau gwiriad safonol. Cofiwch nôl yn amrediad rhwng chwartel, oedd angen 1.5 o'r amrediad rhwng chwartel ar gyfer allanolion. Yma ni'n cymeryd y gwerthoedd i gyd i gweithio mas y gwiriad safonol, ond mae rhan fwyaf o'r data o fewn ddoi wiriad safonol. Ymarfer. Gwiriwch bod y rheol 2 wiriad safonol yn gweithio ar gyfer ymarfer ydych chi newydd wneud. Pa fesurau canol duedd ac amrywiad dylen nhw ddefnyddio? So dewis cynta y cymedr amrywiad ar gwiriad safonol. Neu llai hwn nawr neu'r amlder cronus. Felly edrych ar hwn gyda. Beth sy'n positif yma? Mae pob darn o ddata yn cyfrannu tuag at cyfrifo'r ystadegau. Mae priodweddau mathemategol y cymedr a'r amrywiad yn weddol hawdd eu cyfrifo, ac yn fwy pwysig yn galluogi amcangyfrifon o gymedr, amrywiad a gwiriad safonol y boblogaeth o wybod cymedr, amrywiad a gwiriad safonol sampl wedi dynnu o'r boblogaeth hynny. Yn erbyn, y dewis yma, mae gan allanolion yn y dosraniad effaith amlwg ar gwerth yr ystadegau yma. Ail ddewis oedd dyn ni y canolrif ar amrediad rhwng chwartel. Positif, nid yw'r allanolion yn cael fawr o effaith ar yr ystadegau. Mae plotiau blwch a blewyn yn rhoi cymhariaeth weledol da rhwng y dosraniadau. Yn erbyn, mae priodweddau mathemategol y ystadegau yma yn fwy cymleth ac felly yn anodd gwneud amcangyfrifon o ystadegau'r boblogaeth o wybodaeth yr ystadegau cyfatebol mewn sampl
sydd wedi dynnu o'r boblogaidd. A dyna chi flas arall ar mesurau amrywiad 2.